Asina aki. Hopi bia nos ta haña un e tarea pa nos por ta òf nos mester skohe pa nos ku nos ta bisa ku awe ta e dia ku nos ke bai presentá un diskurso. Anto esaki nos ta hasiel siguiendo e manual òf e path di Pathways ku nos ta ku nos tin ku sigui e proyekto di dje. Anto pa ku esaki mi ke solamente duna algun tips kon nos tin ku krea un diskurso etsetera mi no ta bai tan profundo aden pasobra ya kaba esei nos por nos mester tin sierto konosementunan pero si mi ta bai duna sierto ehèmpel. E promé kos ku nos ta hasi ta nos tin un diskurso nos tin ku nos ta yega un momento ku nos tin ku skohe pa un título di un diskurso. E título aki ami ta kere ku mester ta un título ku mester krea un espektativa, algu ku tin ku hala hende su atenshon, haña gana di skucha kiko e oradó ta bai presentá kuné awe. E siguiente parti ta e parti di introdukshon. Den e introdukshon di di bo diskurso, e tin ku kuminsá ku algu ku ta hala atenshon. E por ta un kantika, e por ta un sita, sita ta un quote, òf e por ta un ponensia. Ken ta kòrda e dia m'a kuminsá un diskurso ku e kantika di I want to break every chain? Te m'a kuminsá, Break every chain, break every chain, to break every chain. Esei ta algu, na momento ku mi a yega presentá kuminsá kanta, el a hala atenshon. E evaluadó ku mi tabata tin, si no ta robes tabata DTM ku Darius, el a duna un komentario, Ey, mi ta sa ku bo por a kanta tambe un pidi, pero mi no ta kantante, pero solamente mi a train e pidi pa mi por a present'é na un forma impreshonante. Pero ta algu ku a hala e atenshon. Awor, dikon mi a skohe pa kanta e momentu ei? Pasobra e dia ei mi a skohe pa papia tokante di pa mi trese un diskurso na un otro idioma, e ta un idioma ingles. Talen, idioma, no ta loke ku ami tin fuerte. Anto ku e eskoho di kuminsá ku e kantika ei ta un kantika ku ami ta gusta masha hopi mes, el a yuda mi pa mi kibra e ijs. Kibra e ijs i kibra e miedu di papia den un públiko un idioma ku mi no ta dominá. Manera mi yunan ta bisa ingles di jama jama, bo sa e pronunciacion? Fatalísimo. Pero ta un, si mi por kue e mesun ehèmpel di e diskurso ei i e proyekto ei, ta algu ku mi a siña masha hopi mes. Anto no solamente tantu pa ku den e preparashon, pero tambe pa ku e e nifikashon ku e tabatin pa mi. Anto el a pone tambe ku mi a Durf, haña e palabra na papiamentu, durf tambe di pidi otro persona manera mi yunan ku ta dominá e idioma di ingles hopi bon, kon pa yuda mi pronunsiá sierto palabranan. Awor aki mi tin hopi hende ta kansa ku esei, asta nos tin DTM Gonzales, mi tin mi yunan tambe na trabou, mi tin un kolega di abla ingles ku pa yuda mi pasobra mi ke ègt siña dominá e idioma di ingles papiando i pronunsiando e palabranan korektamente. E siguiente parti di un diskurso ta e parti ku nos ta yama e núkleo. Anto akinan bo tin ku splika e tópiko i loke ku bo ke informá o eduká e oudiensia. Akinan e mester ta kla i raspá pa e oudiensia por komprondé e loke ku ta bo meta, e ophetivo di bo diskurso. Na final ta e parti di konklushon. Den e parti di konklushon bo ta duna un resumen, un rekapitulashon kòrtiku di lokual ku bo a trese dilanti enkuanto bo tópiko. Bo por hasi esei dunando un konklushon o propio opinion tokante e tópiko. Amo skohe e manual di Isaac mi ta tene na man. Speeches by Management. Ora ku ami ta hasi mi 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 prepará mi diskurso, ora ku mi mi lesa, mi ta highlights tur loke ku ta importante. Anto ta hopi importante pa nos por sigui loke ku e manual, e proyekto ta eksigí di nos. Dikon? Pasobra hopi bia nos ta haña oradornan ta bin trese diskurso dilanti, pero nos no ta tene kuenta kompletamente ku loke ta e ophetivo di e proyekto. Anto e ora ta manera e ora bo no a alkansá tòg e propósito di e proyekto. Si bo wak bon manera den e manual aki, den Pathways nan ta mesun kos, bo ta haña kiko ta e ophetivonan di e proyekto. E ta bisa bo den e kaso aki ta e proyekto tabata de briefing. E ta duna un splikashon kiko ta nifikashon di e briefing, kiko kiko ta e purpose, e propósito di dje. E ta duna pa bo evaluá ki tipo di oudiensia lo bo ta bai tin. Q&A, dus pregunta i kontesta, kon bo introdukshon mester ta, bo factual support, bo conclusion. E ta duna splikashon di tur kos. Na final e ta duna bo wrap it up, your assignment kiko e ta. Tambe bo ta mira mesora su tras kiko ta lokual ku e evaluador tin ku bai evaluá bo di dje. Anto ta hopi importante pasobra bo mester sòru perkurá pa den bo diskurso bo tin tur e e preguntanan ku e evaluador ta haña pa judge bo riba dje ku abo tambe sa ku e por reflehá bèk via di bo diskurso. I e último kos ku mi ke trese dilanti ta e parti di presentashon. Ora nos ta presentá nos mester por biba loke ku nos ta papia. Nos mester purba ta energétiko, gestikulá, un forma di akto riba lokual ku ta ser papiá. Ku esaki e ta mustra ku e oudiensia, bo ta hala e oudiensia su atenshon, e ta pone atenshon na bo, e ta skucha bo i tambe bo ta siña e parti di, por ehèmpel, ora bo ta dilanti di un públiko, kon bo tin ku gestikulá, si ta sala grandi, sala chikitu. Habri man, bai dilanti, bai patras, e eye contact ku ta hopi importante, bo lenguahe korporal tambe, i no solamente keda manera mas mayoria bia parti awor aki, sigui patras di e lèter akinan, pero bo tin un un públiko den bo sala. Dus papia kuné pa e tambe por biba, pero sí tene kuenta ku bo no mester bira lomba pa bo oudiensia. Mi ta finalisá ku esaki. Algo ku mi a mira for di un YouTube channel, e ta bisa, no hari mi ingles por fabor, Your number one mission as a speaker is to take something that matters deeply, deeply to you and to rebuild it inside the minds of your listener. Dus mi ta kere ku esaki tur hende por a komprende kla raspa, dus ku Bo mishon number un ta komo oradó ta pa trese algu ku loke realmente ta meta anto inkulké den e mente di e skuchadónan. Ku esaki mi ta finalisá e parti aki, anto mi ta spera ku tabata hopi di hopi informashon pa bosnan. Danki na mi mes.